Hola amiguitos, ¿cómo están? Yo estoy muy bien. Y adivinen qué. Manitas arriba, adivinen qué. Hace unos meses murió mi perrita. Que se llamaba Nena. ¿Por qué a mí? Ahí está, no sé si se note. Ahí está mi perrita. Esta de aquí, mi perrita. Le atropelló un carro cuando ella salía al parquecito, le atropelló un carro blanco. Supongo que no nos habrá escuchado, ni tampoco habrá visto a la nenita. Miren, esto fue Navidad, la nena tiene un vestidito de Navidad. Y pues, tengo otro perro, ese se llama Diva. Hachi. Les voy a mostrar hoy día cuántos animalitos tengo. En este total este sería un hito de que murió. Pero igual sigue siendo mi mascotita. Es chiquitito. Por otro lado, aquí tengo un animalito. Es una mariquita. ¿Dónde está? Estoy oculta con las piernas. Aquí bueno, esas serían dos. A ver. El perro que está abajo lo dejaré al final. A ver. El perro que está abajo se llama Diva. Y tengo un animalito más. Una mariquita preciosita. Y está viva. No está viva, pero para mí también es una mascotita. Pobrecita. Al menos tiene color. Y también por otro lado tenemos un pandita. Y está por explotar, ya que tiene mucho. El problema es que no sé cómo sacar este dinerito. A ver. No se rompe. Mi nenita. Me dio mucho tiempo y todavía le extraño. Y ese es su nombre. Dice la chica que cuando muera el otro perrito me va a comprar una igual. Como sea. Pobrecita con la mitad. Es esto. Ay. Mi hermoso cabello. Ay, mi pie. Esperen un rato. Ya, dejé a la nenita en su lugar y ahora sí. A ver al otro perrito. Un ratito. Bueno, amiguitos, aquí estamos afuera. Y aquí está mi otro perrito. Perrito, saluda a la cámara. No quiero hablar. ¡Hola, Calamita! Bueno, y por último, pero no menos importante, mi yegua.